Lastimamente nos ta keda ripití, nos ta keda ripití, nos ta keda ripití. Nos a renobá tur nos kasnan. Nos ta bisa hendenan, pidi nan pa nan paga nan kasnan na ora, na tempu i korektamente. Nos ta konstatá si ku hendenan ku a a risibí Eigenlijk no por a paga nan kas ku ta gobièrnu paga pa nan òf nos mes a saña nan debenan. Bo ta ripará ku e mes hendenan ke ta bolbe bin atrobe den un problema ku nan no ta paga nan kas. I nos tin ku bisa ku nos maneho ta nos tin e akuerdo firmá ku gobièrnu di Boneiru. La momento ku bo no kumpli nos ta keda nos nada mas di bai nos abogado i pas'é den man di wes i wes ta dikta si nos mas sa ku hende foi kas si òf no. Nos ta konstatá si ku e lastu tempunan aki hendenan E mes hendenan, semper bo ta ripará ku ta e mes hendenan ku no ta paga nan hür di kas. Ya, ora nos tin ku kumpli ku nos maneho i nos lo pidi wes pa saka nan for e kas. Lastimamente pasobra tur hende ta ku no por paga un kas. Un ehèmpel mi ta keda ripití, un kas ku ta kosta treshen dòler, ku ta sinkuenta dòler hende por paga, ta sinkuenta ta paga, e diferensia ei no ta risibié for di Hulanda. Ke men di un hende no por bisa ke no por paga kas a base di e tabèl. E tabèl ta mustra bo ku tantu sèn bo entrada bo tin, tantu sèn bo ta paga na kas. Dus tur hende mester por paga nan kas. Pasobra nan outo si nan ta kore, telefòn nan tur tin, tur hende ta bai tur kaminda, pero nan kas hopi biaha nan ta pensa te ainda nos tin e mentalidat di antes ke kas ta di gobièrnu. E kas no ta di gobièrnu, e kas ta di Fundashon Kas Boneriano ku ta un Fundashon pará riba su mes.